Ring, ring. Kon tagsa man ukon. Sunod namun dya, halin sa mga tigulangan namun nga kon may bata kamo kumpleto run nga pares kag laki, bayi, dapat nga madigos kamo sa sapa mo natawag nga tugbong. Ginaano namun ang amun nga surundanan, hay ano gid sa ginikanan namun man nga para nga makahimo man kami ka amun man nga ano nga surundanan sa mamal-am. Ginagamit namun kadya, may puso-puso kami, may alupi, may alimango, may tuba, may royal, sari-sari, may mga bukayo, mga binasa. Okay, so ayun, gumagawa na po sila ng mga paliguan. Diyan gagawin yung ritual mamaya. Ang pamuno kadya, amo dya ay, indi gid ako magpati kang ginakuon nga mga surundanun. Pero ako ginsuki kang atun mahal nga Dios suno sa surundanun nga surundanun namun kay Uyong kag kay Uyang. Ang ginagamit dyan kara, amo ra ang mga puso-puso, manok, baboy. Kag tanan kamo kon pira kamo nagasakup dyan. Binuhog kamo. Nag-family dyan. Mga surundanun naghalin pa sa mga nahauna nga mga kamal-aman nga kinahanglan sundon ka kabataan. Tradisyon nga amo kadya. Amo dya natawag nga tagbeng. Tawag nga tagbeng amo ra marigos kamo sa sapa ukon sa suba. Ayan po, nagsisimula na po bali yung ritual na tinatawag. kadya sa sapa, ginhiwat namun ang amun nga surundon sa amun nga mga ginikanan kauna nga dapat gid namun tumanon ang tawag nga tagbung pagparigos sa sapa. Kag amo ra nga tradisyon ginahiwat namun agud wara kami ti kabangdanan kon ano man ang mga nabatyag ka amun nga bata para nga hilway ang amun nga mga hirimuon kon matuman namun ang amo dya nga butang. Ako taga-iya. Pangayo ako iya sa Apong, sa probinsya't Antique, ang dayang ra nga ginahiwat nanda wa sa Aklan ra. Kon makaunga ka laki ag bayi, ginahiwat nanda ra. Sa Aklan, wa kami makara idto. Pero sa ginatawag nga surundon, kay gasunod lang ko. Dahil daya ra anda nga ginbuhugan. Lima gali kami nga nagrigos. Lima ka pamilya? Lima ka pamilya. Samtang nga nagarigos kami, nagalibot ang baboy, nagasunod kami. Kasi makatabo ria, natusmaw kami sa ang ano namun sa tubig. Mga pira ka libot ra nang, oh? Pito ka libot. Tapos kara karon, kon manguyang na tana, managyap-nagyap ang mga bana namun. Nga dya takun nga tawo, kag amo ra akun nabahulan. Amo lang ra nga ginatuman gid tana namun ang amun nga surundanun. Bilang sa mga mal-am, para nga wara ti barabangdan bala nga ginahambal nanda nga ginasukot-sukot ka ka mga imo nga surundanun. Ti bilang para nga indi man, para nga makalikaw man sa mga ginatawag nanda nga barabangdan, ti ginasunod di ang amun nga surundanun. Nga amo ra amun nga tradisyon dya. Dya kami dya gatinir sa may Apong, pero nagabalik lang kami para maobra namun ang amun nga mga urubrahun nga ginbilin ka amun mga kamal-aman nga surundon pa namun, eh, para sa amun mga kabataan kag sa mga pamilya namun. Tatlong bilog ang urang, siguro ka, mga naubos ka. Wara gid naman ang bata. Igo, parigo sara, bugto sara. Ay, di sa pati, siguro, pati, may tawag nga urubrahun nga sa suba, ano ba yan? Ti, pero amo to umpisa nga nag-ano kaw, ti daw. Pati ako, amo to kag nabahul si Digol. Pero gabata man gali daad. Gabata, eh, tawo gid, eh. Gagwa run. Ay, sobra sa katon. Sobra sa katon, tapos madura. Sa akun ay, hiro. Pero pag-abot mo dya? Amo ra, may lain nga amo ra. Ti akun ay, wa ra, wa ra. Daw wa timo gaano kon sa mga tradisyon dya. Nga kuon da, maobra, paobra ka, sapa ka, marupo na. Bayi, laki, to una, mga ring tawag nga pigado kami, wara kami ti dali-dali nga hiwatun. Nabag-o kami nga buhi ni mama mo. Wara ko lagi mo. Nagpati ako, amo ra nga si Digol, amo ra nga tawo run. Mga surundanun, bay, ti amo ra. Kon di mo pagsundon, manukot. Ang yawag baboy nga itum. Siguro sagap, bay. Ano yung kuna sa lulutan mo rin? Sunod apo-apo na. Wara tapusan niya. Eh, di, kon may bata, kon may asawa ra man kang bata, pag-iid mo ra man ra. Okay, so ayan, tapos na yung mismong ginawang ritual. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan niyo yung ginawa namin na content. So, ayun guys, so, salamat.